Tarlumobi ma di hamuna amangboru nami. Gabe, gabe. Ro do hami nuaeng dijou do gokhonmuna. I ma tulang mangihut Purba. Di na dohot hami di apala di bagasan tingki on marlas ni roha. I ma di parsohot ni pahompu nami. Molo pe tu pahompu nami hata dohot tangiang na hupasahat hami, uli las ma rohamuna amangboru nami dohot namboru nami. Tangiang ma sian hami tulangmuna. Angka pengpeng saur matua ma hamuna tu joloan on marhahipason dilehon Tuhan i. Nang songon i di pahompu nami. Parjolo hupasahat hami tu hamuna. Selamat berbahagia ma di hamuna. Tuhan ma na mamasumasu, na mangaramoti keluargamuna. Jala angka barita silas ni roha ma ro tu joloan on. Mauliate ma di Tuhan, tung mansai uli, tung mansai denggan ulaonta di bagasan partingkian on jala dipasupasu Tuhan. Tangiang ma sian hami ompungmuna marga Purba tu hamuna pengantin. Dangka ni arirang ma inna na peak di tonga ni onan. Badanmuna ma na so ra sirang, tondimuna ma hot marsigomgoman. Emma tutu. Pinantikhon hujur ma inna tu topi ni tapian. Tu dia pe hamuna mangalangka pahompu nami na dua, tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. I ma tangiang nami tu hamuna, selamat berbahagia, Tuhan Yesus memberkati. Boti ma hata sian hami. Mauliate. Di Tuhanta, nang songon i di parsaoranta di apala tingki on. Parjolo sahali, sidohonon nami, hata nami tu amangboru nami dohot namboru di apala tingki on. Amangboru, dison ro do hami sian tulangmuna. Tangihon hamu jo, amangboru. Ro do hami sian tulangmuna Siregar. I ma nian molo haroro nami dison, sitolu tutur ma hami dison. Jala on ma amangborungku na burju, songon ahu pribadi naung huadopi ulaon paduahon ma on. Di hamuna amangboru nami, dison hami tulangmuna, ahu sian Sormin, Silo Sormin. Di anggi doli nami i ma bona tulang, na songon i di hulahula na marhahamaranggi. Nangkaningan nga dos roha nami, sisada hata ma hami di na laho pasahathon angka hata gabe, hata na uli tu hamu amangboru nami. Amangboru, namboru, nang songon i di hamu keluarga nami sian Lubis. Di amangboru nami, molo hubereng hami nangkaningan sian minar ni bohimi amangboru, tung mansai las roham ate, marbungabunga ateatem, nang songon i namboru. Jadi di las ni rohamuna i dohot do hami marlas ni roha. Jala dijangkon hami do nangkaningan, dibereng hami do nangkaningan, di na pasahat tintin marangkup hamuna, sampe tarilu do amangborungku. Jadi asi ma roha ni Tuhan tu joloan on. Sai dilehon Tuhan ma tutu di ho, di hamu na dua, siganjang umur ma hamuna. Dapot ma angka pansalongan na naeng sipasahaton ni Tuhan tu hamuna. I ma sidohonon nami tu amangborungku dohot namboru. Didok na tuatua, asa andor hadungkang ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu tutu, amangboru, namboru, di na laho patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. I ma hata nami tu hamuna. Di hamu pahompu nami. Mungkin itu ompung itu baru kenal. Tapi bukan berarti karena baru kenal, bukan kami tidak menyampaikan kasih sayang kami kepada kalian. Jadi inilah kami, kehadiran kami, ompungmuna sian tulang ni bapa. Di hamu pahompu nami. Adong do sipasahaton nami poda saotik tu hamuna. Tong do na sian na tarsurat i. I ma songon na tarsurat di Mateus 19 ayat 6. Mereka bukan lagi dua, melainkan sudah satu. Manusia yang dipertemukan oleh Tuhan tidak bisa dipisahkan oleh manusia, dipisahkan oleh manusia kalau tidak berpisah karena kematian. Jadi sidohonon nami tu hamu pahompu nami. Satahi saholoan ma hamuna di na laho mambina rumah tanggamuna. Molo sian hami ompungmuna di bereng hami nunga mansai las rohamuna, nang songon i marieie ateatemuna. Songon i do tong hami di hamu pahompunami. Jadi songon nidokkon ni natuatua ma dohononnami, dangka ni arirang peak di tonga ni onan. Badanmu ma pahompunami na so jadi sirang, tondimu ma marsigomgoman. Emma tutu. Tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak, tubuan boru ma hamu tu joloan on. Asa adong donganmuna sahat tu saur matua. Emma tutu. Sahat solu, sahat tu bontean, sahat tu Tigaras. Nunga nangkaning dijalo hamu pamasumasuon sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Sahat ma hamu tu panggabean jala horas-horas. Emma tutu. I ma hata sian hami ompungmuna. Jala on pe, amangborunami na burju. Gabe tulang, gabe tulang. Adong dope ni sipasahaton sian punguan i ma Patogar Kapling Lama. Lehon hamu jo. Gabe, gabe. Se-Batam. Oh, se-Batam. Lehon hamu jo partingkian di hami satongkin. Mauliate. I ma Siburian boru Munte. Dison ro do sian tongatonga ni punguanta patuduhon na marlas ni roha hita di partingkian on. I ma na laho mangoli i ma pahompunami di partingkian on. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on dipasupasu Tuhanta ma ho pahompu. Tangiang ni tulang ompungmu sian tongatonga ni punguanta Patogar na adong se-Kodia Batam. Ro dison i ma pasahathon ulos na ganjang dohot sitorop rambu. Sai anggiat ma ganjang ma umurmu pahompungku, nang songon i torop ma pinompar tu joloan ni ari. Nang songon i ma di hamu berenami Siburian dohot boru Munte. Ganjang ma umurmuna bere, nang songon i di ho boru. Sai anggiat ma dipasupasu Tuhan, asa boi ho padimundimun angka ianakkonmuna nang songon i pahompunami, nang songon i ma di angka ibotonami, i ma nangkin sian Siregar boru Siritonga, nang songon i di hamu boru Dongoran. Sada do hami saluhutna hulahulamuna di partingkian on. Sai anggiat ma dipasupasu Tuhanta ma hamu saluhutna keluarga, nang songon i hita marga Siregar marlas ni roha di partingkian on. Songon i ma hata sian tongatonga ni punguanta. Adong dope tapasahatonta asa tajalo. Iya, santabi ma tulang na burju, andorang so ijalo hamu musikmuna ate. Gabe amangboru. Na parjolo dohononnami tu hamu saluhutna si raja ni hulahulanami, santabi di tulangnami Purba. Soarangkon tertuju ma on tu tulangnami Siregar ate. Ndang na pamer kemesraan hami nuaeng dison. Alai tangkas do ibereng hamuna tulang, on ma hami tarlumobi angka amangudangkon, pupusmuna ma sude on. I do baen na sahat soaranami nangkin, sada do hamuna di jolonami saluhutna. Molo tung adong pe dongoran, adong sormin nuaeng, adong silo, alai pupusmu ma hami sude tulang. Na mangihut muse rajanami tulang na burju, hulahula na basa, dohononnami hata ni situatua. Ndada sundat pulung ninna nang pe so sangkot gabe palia, ndada sundat uhum pasahatonnami. Laho pasangaphon hamu si raja ni tulangnami, ompungnami na burju. Saluhutna ma antong hamu nang di hulahula na marhahamaranggi, molo tung pe sibahenonnami na so sadia. Rajanami tulang na burju. Molo tung annon di na pasahathon angka parbue ni holongmuna i hamu, laos disi hujalang hami, unang ma nian tulang na burju laho mangorui sangap i di hamu. Alai dimpos ma tangiangmuna, asa di angka ari na mangihut boi dope untama patupaonnami tu hamu dalannami laho pasangaphon hamu saluhutna si raja ni hulahulanami. Sidok boti hami tulang na burju. Ima tutu.